guyyaa rabbii waa namaa qoodu saje namtichi namni kun hundi rabbirra dhufee qooda isaa fudhate jee akkasii bar kun kitaabaa mi beek fatul wadaay janiin kana fatul wadaay keessatti namni adii yoggaa dhufe maal feetan isin jennaan rabbi sammuu tana nuu banii beekumsa feenaa beekumsa nuu kennee janiin jee fudhaa deemaa jee arabni isin dhufan faraqaa isaanii maal barbaaddan isin nuti yaa rabbi waa lifaatii tanas hin dandeenyu arabni kuni laaftumatti rizqii tana yaa rabbi nuu laaffis janiin tana feen deemaa jeen fudhadhaa deemaa fudhatanii deemaa namni gurraachi kun ni dhufe deema hayyee ati yoo maal feete jennaan jarri reefuu lamaan sun garam kutee aboo haajaa himan jarri sun garam kutee je asiin achi kutanii jechuma deemi jee khalaas umri nuti karuba biyya arabaa yaada karuba biyya faranjii yaada wahuma san barbaada yaada karuba namni adiin deemi karaa isaan tunuu taraara jiruu isaan tunuu taraara jireenya isaan tunuu taraara kanuma kalaame wanni bareedduun wama isaan biraa dhufte wanni fokkatu waan isaan jibban bareedduu fedhe of biraa qabaadhu ati sitti mul'atu akkana matee asumaan achi yarri kutee firraa achuma deem jedhaniini eega aduu guyyaa sanii cinaan tokko baharii dhume biyya arabaa deema cinaan tokko immoo keeniyaa fi naayiroobii fi maal jettaniin gibsitti daaraa ta'e biyya faranjii yaada katabe cufa waan nama adii biraa dhufee gaariin sein nama adii jechuun waa nama aga sundaatii bibar ummata tokko kadalagatee bulu kadalagatee jiraatu jechuudha ummata immoo waan gartee diin jedhan waan hayaa jedhan waan kabajaa jedhan waan hawaasummaa jedhan hunda si zeeroo gatii jechuudha zeeroo bataa wayyaa masruufa bobba'ee argatee dalagatee galee nyaatee mataasaa danda'uu qofa waan umrititti hidhatanii jala sujuudanii jala ruku'anii waan saniin qabatu haqi mataa kee keessa ruku'an godhin ganda namatti qiblaan tokkicha qofa rabbi nu dirqee kaaban deebi'aa nu jee malee qiblaan biyya faranjii salaatan ka biyya araba salaatan hin jiru duniyaa gubbaa hin jiru qiblaa rabbi nu goone kaabaa qofa qiblaa nu goone dalagi dachii bal'oo qabda deem jiraadhu